Niam laus Viv Xyooj yuav coj peb mus ua ib lub khim thav ntsej muag lov fab nab deeb ua rau kom yus ntsej muag dawb mos zoo nkauj thiab tsis hiav nawb. Yog li ntawd peb pais kawm paub ua ke. Ua ntej no no ces peb tus phaj ej ces yog maj mas kos ntag nawb. Maj mas kos no ces nws qab qab li os, kuv nyiam nyiam noj li na. Nej paub tias daim tawv no ces muaj txiaj ntsig tshaj plaws rau peb lub ntsej muag li os. Ces koj siv daim tawv no, siv cov liab liab no xwb nawb. Ua ntej no ces koj txhuam kom tau cov liab liab ntawm no los nej paub hais tias nplaum nplaum kawg nkaus li na, ces yuav tau tso ib qho dej rau. Thaum koj tso ib qho dej me ais rau lawm ces koj muab sib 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 tod, muab sib sib do kom nws sib qhaub rau cov dej tag li no ces koj coj mus lim rau ib daim ntaub na. Koj lim kom tau cov kua nplaum nplaum ntawm no los ces coj mus ua khim lawm xwb os. Thaum no ces peb lim tau peb qhov uas tseem ceeb tshaj plaws lawm na. Ces thib no peb yuav siv caus vas hav khej na yom. Peb cov caus no ces koj siv cov caus xuas los tau na, ho koj pais yuav tom tab laj li no tau. Qhov peb cov xuas pab koj hnub no ces nws kuj yog muaj caus vas hav khej thiab muaj uas maj mas kos los, muaj nab mas maj phaub thiab muaj uas nab pheeb na. Ces yog li ntawd peb muab plaub yam no sib sib tod li no tau ces ua tau khim lawm na yom, ces coj mus tha lawm xwb. Yam no ces nws yuav ua rau koj lub ntsej muag tsis qhuav li na, ua rau koj lub ntsej muag noo noo thiab ua rau koj cov qhov plaub me, ua rau koj lub ntsej muag xaiv xaiv li no na yom. Niam laus Viv Xyooj ces yog thaum niam laus nquag ces niam laus kuj ua siv li no. Lub xuj no koj yuav ua cia tsis laib ntev na, vim hais tias lub xuj no yog lub xuj uas peb siv tshuaj ntsuab ua xwb. Yog thaum koj siv tag koj muab cia rau hauv tub yees ces koj siv tau li xya hnub na, ces nws yuav tag kam nus lawm os, ces koj yuav tsis cia tau ntev na yom. Koj twb yeej tha tau rau koj tej nyiaj npab tej taw los tau li na, nws npau nploos tau kom tsis txhob txho thiab ua rau kom yus cov phium nws rov qab xaiv xaiv tuaj na. Koj lub ntsej muag muaj poj muaj hiav qhuav qhuav, koj siv dab tsi los tsis zoo li ces siv lub xab npum tshuaj ntsuab no na, pab tau zoo heev li os. Niam laus Viv Xyooj has qhia ua xab npum ua tshuaj ntawm plaub hau, nej leej twg xav kawm mus ua rau tus kheej siv no ces koj kawm tam sim no kuv tham khoom ua tib si na. Kuv tus phem yog kuv muaj tab profile ntawm no, kuv tus npawb xov tooj 5 6 3 9 9 0 5 8 os.